Nunarput arfernik 207-nik 2018 tungaanut pisassinneqarmat nuannattoqaqaaq. Arferillanginerit piniarneqarnissaat arfannianit ornigineqanngilaq. Soqutiginaraluarput kisianni tuniniarnissai ajornakusoorami asuli asiutitsiinnarusunnata piniarusuppallanngilaq. Piniarnermut naalakkersuisoq arferit piniarumanneqannginnerinut tunngatillugu qanoq qisuariaateqassanersoq aallakaatitsivitsinni aamma sammissavarput, qanoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik timmisartoq sisamanngormat Islandimi Keflavikimiit kulusumukartilluni periarfeerunneqartoq ullumi nassaarineqarpoq. Timmisartortartoq Amerikamiusoq 34-nik ukioqartoq timmisartumi issimasutuaasoq ajunaarsimasoq aamma nassaarineqarpoq. Timmisartuaraq DA-40 inuttaalu ulluni arfinilinni ujaarineqareersorlu ujaasineq ippassaq unnukkut taamaatinneqarpoq. Air Greenlandip timmisartuutai Bell 212 ullumi ingerlaarluni timmisartoq nakkarsimasoq Kulusup qeqertaani ullumi ataatsip missaani nassaaraa. Timmisartuararli qanoq ililluni ajutoorsimanersoq maannamut suli ilisimaneqanngilaq. Ajutoornerlu pillugu ataatsimiititaliarsuaq maanna misissuisussanngorpoq. Timmisartortartumut ajunaartumut ilaqutaasut paasitinneqarsimalereersut timmisartut angallanneranut ataqatigiissaarivimmiit Naviairimiit aamma nalunaarutigineqarpoq. Taava allarluinnarmut. Imerajuttut, ikiaavorajuttut allallu atornerluisut siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutissarunnaarlutik sulilissapput. Ilaqutariinnermut naalakkersuisup tamanna anguniarpaa. Pineqartummi siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutinik aappaagumiit pisinnaajunnaassapput. Inuttut ajornartorsiuteqarneq aallaavigalugu siusinaartumik pensioneqalersinnaaneq. Taanna periarfissaq unissaaq. Tassani sulisinnaanersiutillit inuit 600 missaannik amerlassuseqartut eqqartorneqarput. Taakkuummi nalligiinnarnagit akisussaaffimmik tunineqartariaqarsorai. Illit suliffissaaleqinikuuvutit ukiut pingasut, taava førtidspensionerniarit ukiut inuunerit naallugu siusinaartumik pensioni. Taanna inuttut isiginnittaasoq uanga kusaginngilara. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartarneq pillugu inatsit 2007-meersoq allanngortinniarneqarpoq. Inatsisissarlu Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni akuerineqassappat inatsit nutaaq aappaagu juulip aallaqqaataani atuutilissaaq. Nunatsinni suliffissaaleqisut 3000-init ikinnerunngitsut suli 600-ngajannik amerleqqinneqarnissaat piareersimaffigineqartoq Naalakkersuisunut eqqummaariffigineqartoq Martha Lund Olsenip oqaatigaa. Oqanngilagut tamarmik suliffeqassasut, kisianni oqarpugut ilai immaqa fleksjobeqassapput. Pisinnaasartik naapertorlugu, sulisinnaanertik naapertorlugu suliffissaqartariaqarami. Nunaqarfinni najugallit toqqaannartumillu suliffissaqartinneqanngitsut immikkut aaqqiissuteqarfigineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Imaanngilaq sulisinnaajunnaassuseqartut. Ila imaappoq sulisinnaassuseqarput. Taava taanna naapertorlugu tassa pensionisiaqassapput. Taava allatigut pisariaqartitsigut taava pisortani aamma ikiorserneqarnissaat taanna aamma qiviarneqartussaavoq. Suliassat kommuninut annertunerusumik artukkiinnginnissaat anguniarlugu Namminersorlutik Oqartussat inatsisissaq akuerineqassappat sulisussanik arfineq-pingasunik sulilertitsiniarpoq. Imatut aamma nutarterisussaavugut naliliisartoqartussaalluni aalajangersimasunik kommunini sisamani taakkunani. Aamma tassani anguniarlugu kommunini sisamani taakkunani assigiiaartumik nalilersuisinnaaneq pineqarniassammat. Aammalu piumasaqaatinut taakkununnga aalajangersakkanut taakku naapertorlugit aalajangiisoqartarnissaa qulakkeerniarlugu. Inatsisissap allanngortinneqarnissaanut kommunit sisamaasut tamarmik isumaqataasimammata Kommuneqarfik Sermersuup Qanoruumut ippassaq oqaaseqaataanut naalakkersuisoq tupaallappoq. Inatsisissammi Inatsisartunit ukiaanerani ataatsimiinnermi akuerineqannginnissaa Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermut ataatsimiititaliami siulittaasup neriuutigaa. Tupaallappunga pissutigalugu tusarniutiginikuuarput una aamma Januariminngaanniillu kommunalbestyrelsimi ilaasortat ittuusullu socialdirektørit ataatsimeeqatigisarnikuuagut. Iluarisimaarneqarpoq kiisami sukatitserisoqalermat, taamaattumik tupigusuutigivara taamatut oqartoqarsimammat. Siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutillit nuna tamakkerlugu 3000-it missaanniipput. Kommunit inuttussusaat aallaavigigaanni Kommune Kujallermi amerlanerpaallutik innuttaasut 6,8 procentii siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiuteqarput. Toqutsisoqarsimasinnaanera pillugu Qaqortumi politiit paasissutissanik nutaanik kalerrinneqarnerisa kingorna angutip 19-inik ukioqarluni juulimi toqusup timaa misissuiffigineqaqqammerpoq. Tamatumalu kingorna angut 20-t missaani ukiulik sapaatit akunnerini sisamani tigummiallaassanngortinneqarluni. Angutip inuusuttup timaa ilivermiit qaqillugu arfininngormat misissuiffigineqarpoq. Misissuiffigineqartup naamaarnini toqutigisimassagaa siullermik ilisimaneqarpoq. Qaqortumili politiit paasissutissanik nutaanik pissarsisimapput. Misissuinerli qanoq inerneqarnersoq massakkut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Paasissutissat nutaat aallaavigalugit unitsiinnarsinnaannginnatsigit qullersagut suleqatigalugit paasiniaaffigalugillu akuersissummillu peqqaarluta, timaa qaqissimavarput. Taava Danmarkiminngaanniit toqusunik misissuisartut tikisillugu. Taassumalu misissorpaa arfininngormat. Taavalu naamasseraammat iliveqarfianut ileqqipparput. Toqusup timaanik misissuisartut misissuinerisa inerneri sapaatip akunneri marluk missaat qaangiuppata paaseqarfigineqarumaarput. Pilersuisup pisortaa Frederik Olsen ullumikkumiit atuutilersumik atorfimmini tunuarpoq. Frederik Olsen periarfissanik allanik ujarlissalluni aalajangersimasoq KNI A/S-imiit nalunaarutigineqarpoq. Illoqarfinni anginerni tuniniaanermik pisortaq Finn Fabricius atorfiup inuttassaanik nutaamik atorfinitsisoqarnissaata tungaanut ullumikkumiit atuutilersumik pisortaagallassaaq. Nunatsinni ukiuni tulliuttuni sisamani arfattassiissutit ukiumut 207-nik ilaneqarnerisa ilaatigut Naalakkersuisuniit aammalu KNAPK-miit nuannaarutigineqarluartoq. Arfanniat tungaaniit iluarisimaarneqarpallaaranilu apeqqusernartoqartinneqarpoq. Chicagolliit qujarukkaluarlugit arferit anginerit piniarusunngilaat. Soqutiginaraluarput kisianni tuniniarnissai ajornakkusoorami asuli misiutitsiinnarusunnata piniarusuppallaanngilaq. Tamannalu Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffianniit paasilluarsinnaanerarpaat. Soorunami tassa paasinngitsuugassaanngilaq massakkut. Arferit angisuut pisassiissutigineqartut amerlagaluartut kisianni tamakkorniartartut, pisaqarnissaminnut piumassuseqarpianngillat pissutigalugu neqi tamakkerlugu tunisinnaassannginnamikku. Tunisinnaanngikkaannilu neqi annertoorujussuaq igiinnarneqartariaqartarluni. Aasakkut juulikkunni, neqi asigisaarsuuvoq sualummik qalerissaarneqalaarluni. Imaappunga tunitsiveqartuuppat ingerlaannaq tunineqarluni taavalu qeritiorneqarluni taanna annerpaaq neqi, annaanneqarsinnaagaluarluni. Taamaattoqarsinnaasuuppallu piniartumut aningaasatigut annertuumik iluaqutaalersinnaagaluarpoq. Nalunngilarput Europaminngaanniit neqerpassuit tikisinneqartarput kisiannili uagut neqaatigut avammut ingerlassinnaanagit. Imaappunga tamanna politikkikkut aaqqinneqartariaqarpiartugut. Arferit anginerit soorlu Chicagolliusaat 19-it, qipoqqaat qulit arfiviillu marluk pisarineqarsinnaasunut ilaapput. Naamik siulliuniarput singissagunanngilakka arfineq annertunermut misiusitsisoqarnikuugatta siornatigut. Uerinannginnami taavalu saniatigut tuniniarnerit aamma inuinnarmik iluaqutaagallaaratik piumaneqarpallaanngimmat. Aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoq Finn Karlsen tamassa. Piniartut arfattassiissutigineqartut iluarigaluarlugit arferit anginerit anginermut tunitsivissaaleqisarneq pillugu piniarumanngilaat. Taakkua pisassiissutigineqartut arferit anginerit taava utertiinnarneqassappat? Naagga. Utertiinnarneqarsinnaanngillat soorunami tunitsivissaqarsinnaanerat aammalu inunnit piumaleqarsinnaanera, pingaartumik arfiviit eqqarsaatigalugit tassa kingusinnerujussuuvoq ukiorparujussuit piniagaangeriarlutik aatsaat tassa siornaannguaq periarfissinneqarpugut pisarsinnaalaqqinnerput. Ammaaneqarpoq taakkulu sungiusimaneqanngillat tamatsinnit, immaqa utoqqaanerpaartagut taamaallaat tamakkuninnga sungiusimasaqarsimasinnaapput tassa 38-kkinni piniaqqusaajunnaarnikuugamik taamaammat nutaatut aammalu angisoorujorujussuuneri piffissami taama sivikitsigisumi suliarineqarsinnaatitaatillugit sinerissami siammarternissaa ajornakusoortorujussuuvoq taava tamakkiisumik tuniniarneqassappata periarfissiisoqartariaqassaaq soorunami, neqileruigineqarsinnaasumik kisianni soorunami maanna qanoq taanna periarfissiissut? Taanna maanna oqaatigisinnaanngilara massakkorpiaq oqaatigisinnaanngilara qanoq ililluta periarfissiisinnaanersugut taanna oqaloqatigiissutigineqaqqaartariaqassaaq. Imaannaanngitsorujussuugami arfeq angisoorujorujussuugami. Kisianni ukua, uanga aamma piffissaq manna iluatsillugu oqaatigiusuppara nuannaarpunga kiisami. Aamma IWC-p ukiorpassuarni itigartittuarluta aatsaat tassa angisami taama nuannertigisumik tusartippaatigut tassa akueralutta pisassiissutigineqartut taakkua piumasut tamaasa akuerivaat. Kisianni tassa arfeq anginerusoq tuniniarnissaa ajornartorsiutaanera aamma uanga paasilluarsinnaavara. Neqilerivimmi pilersitsisoqassappat, taava aamma kissaat imalu politikkikkut sulissutigineqaqquaat arferit nunanut allanut nioqqutigineqarsinnaanerit. Taanna qanoq periarfissaqartigiva? Soorunami nunatsinni pisarisinnaasut taamatut namminneq ungassinnaanngikkutsigit aamma periarfissamik allamik ujarlertariaqassaaq soorunami nunanut allanut tuniniarneqarsinnaaneri qiviarneqarsinnaapput kisianni taanna soorunami ajornakusoortorujorujussuusoq nalunngilarput kisianni soorunami siunniussaqarsimagit aamma anguniarsinnaavoq soorlu massakkut anguniagarput ukiorpassuarni aatsaat angiupput ukiorparujussuup angisinnaanagu tamatumuuna angivarput taava aamma neqit uagutsinnut tunniunneqartut ungassinnaanngikkutsigit periarfissaqarpoq aamma nunanut allanut tuniniarsinnaaneri eqqarsaatigineqarsinnaavoq sulissutigineqarsinnaanera. Soorluuna kisianni tassa taamatut arfanniartarnermik kultureqalernissaq eqqunneqassappat suliassaqangaatsiartugut arfanniartarnermut tunngatillugu. Tassami nammineq nerisinnaanngikkutsigit taama amerlatigisut pisassat taava tamaasa pisariniaritsigit pinngitsoornatik allatut iliortariaqarpugut. Kisianni aamma massakkut periarfissaq nammineq nunatta iluani allanngorsarlugit aamma allatut suliaralugit panertillugit soorlu nalunngilara aallarnisaasoqartoq massakkut neqinik panertitsinermut assigiinngitsunik akoorlugit puussiaqanik poortorlugit massakkut sulisoqarpoq taamatut. Tamakkua periarfissatut atorluarneqarsinnaapput nunatsinni igaasaananngornagu aamma allatut nerisassanngorlugu periarfissanik suli ujartuinnarisinnaasariaqarpugut nalunngilara tassa taamatut imaattoq suliniarteqartoq maannakkut. Aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoq qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ja. Aqutsiveqarfimmi Nuuk Paamiullu aqutsiveqarfiini assagiarsunniarneq taamatullu assagiarsunnik tunisineq sitsip 19-iani unissasoq Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakutilliisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Aqutsiveqarfimmi pineqartumi assagiarsuit ukiumut pisassiissutit 950 tonsit maannamut pisarineqarsimalerput. Taamatuttaaq kapisillit fabrikkinut tunineqartussatut pisassiissutigineqartut 30 tonsit tunineqarsimalermata kapisilinnik tunisinerit ullumikkut 17. september unitsinneqarput. Erseqqissaatigineqassaarli nammineq pissanik kiisalu kalaaliminerniarfinni tunisassanik kapisilinniarneq suli pilersaarutaasut malillugit tassa oktoberip 31 tungaanut ingerlaannassammat. Nunatsinni ukiuni kingullerni politikkikkut pisut oqallisaaqisut soorlu namminiilivinnissamut isumat aatsitassarsiornissamut suliniutit Kalaallit Nunaatalu Danmarkillu akornanni pissutsit atuakkami nutaami ullumi saqqummersumi Palaajinnarmi Grønlandimi sammineqarput. Atuakkiortoq aamma tusagassiortuusoq Martin Breum naapipparput. Naak naalagaaffeqatigiikkaluarluta nunatsinni pissutsit danskinit ilisimaneqarnerat killeqaqisoq tusagassiortup Martin Breumip maluginiarsimavaa. Tamannalu orsiisoralugu Una atuagaq Balladen om Grønland allanniarlugu aalajangerpoq. Der bliver truffet rigtig mange vigtige beslutninger om rigsfællesskabet i Grønland. Naalagaaffeqatigiinnermi aalajangigassat pingaaruteqarluinnartut amerlasuut Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu aalajangiiffigineqartarput. Taamaakkaluartorli inuit ikittuinnaat ingammik Danmarkimi pissutsit piviusut pillugit ilisimasaqartarput. Anguniagarivaralu inuit amerlanerusut Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni pissutsit pillugit iluamik ilisimasaqarnerulernissaat. Når vi har et lille bord her, så er det fordi, at når ordførerne Nunatsinni ukiuni kingullerni politikkikkut oqallisigineqartut aalajangiinerillu soorlu aatsitassarsiornermut suliniutit pillugit, kalaallinit namminiilivinnissamut isumaliutigineqartut, naalagaaffeqatigiinnerlu pillugu kalaallit eqqarsaatersuutaat atuakkami sammineqartut ilagaat. Hvad grønlændere mener om Danmark, om Soorlu Danmarki pillugu kalaallit qanoq isumaqarnersut siunissamut takorluugaat, saammaasseqatigiinnissamut isumaliooqatigiissitaq aatsitassarsiorneq allallu. Tassami Kalaallit Nunaanni pisut annikitsunnguamilluunniit paasisimasaqarfiginngikkaanni ajornakusoortorujussuuvoq Danmarkimiilluni Kalaallit Nunaannut attaviit isummerfiginissaat. Kalaallit Nunaata siunissaa pillugu kalaallit politikeriisa inuinnaallu eqqarsaatersuutaat atuakkami atuarneqarsinnaapput. Atuakkamillu atuartut ilisimasat tunngavissat naammattut pigalugit oqallinnermut akuunerulernissaat tusagassiortup Martin Breumip neriuutigaa. Jeg håber, at Neriuutigaara Danmarkip Kalaallit Nunaatalu siunissaat pillugu inuit amerlanerujussuit oqalliseqataalersinnaanissaannut aqqutissiuussissasoq. Naalagaaffeqatigiinnermut illersuisuunngilaq, naalagaaffeqatigiinnermut saassussinerunngilaq, kisiannili inuit amerlanerusut oqalliseqataanissaannut aqqutissiuussiniartuulluni. Kujataani ajoqersuiartortoqarfiusimasumi nunaqarfiusimasumilu Alluitsumi illutoqqat asiulluinnalersimasut ataannarnissaat anguniarlugu peqatigiiffik AAAP ippassaq pilersinneqarpoq. Illutoqqallu iluarsaaneqassappata aningaasarpassuit pisariaqartinneqassasut Alluitsormiuusimasoq peqatigiiffimmillu pilerseqataasoq oqarpoq. Alluitsumi qaleralik majuarumaarpoq. Henrik Lundip erinarsuusiasa ilaat ilaatigut taama taataqarpoq. Karl Lynge Alluitsormiuusimagami illutoqqat qanoq aserfallatsigisimanerannik ilisimarinnittut ilagaat. Tassa nalunngilara aserfallangaatsiarsimasut. Tassa illorsuaq pingaartumik iserfigigaluaratsigu uanga erniinnaq aniuga atuarfikkorpulluunniit nassiattarama aallinngussimasoq. Taava qaliaq aamma kusertut nalunngilara. Taava uerparujussuaq atorlugu aaqqissuuttariaqassaaq. Alluitsoq aajuna. Iluarsaasinissarlumi siunertaralugu peqatigiiffik Alluitsup ataannarnissaa anguniarlugu peqatigiiffik naalisarlugu AAAP pilersinneqarpoq. Illuutit taqqavaniit eriagisat aserfallatsialinneqarnissaat pisariaqarluinnarmat. Siornatigullu iliuuserisat ajoraluartumik iluatsinngimmat maannakkut peqatigiiffik maanna pilersinneqartoq aqqutigalugu aningaasaateqarfinnut qinnuteqarnissaq siunniunneqarpoq. Qangali tamanna pisimasuup massakkut akkineqarnerujussuussagaluarpoq. Immaqa assersuutigiinnarlugu perorsaavilluunniit immaqa nutaamik saniagaanni pitsaanerugaluarpoq ajugaarami. Tassa taanna nalunaqanngitsutut taanna. Aningaasaateqarfiit nunatsinni Danmarkimi Tysklandimiitullu soqutiginnimmata suliniut iluatsissangatinneqarpoq. Ilimagilluinnarparput maannakkut iluatsinnissaa peqqutigalugu innuttaasut tunuliaqutaraluit qinnuteqarnissaq soorluuna ajornannginnerussasoq. Aammalu ulloq manna tikillugu oqaloqatiginikuusagut assigiinngitsut nalunaareermata arlaatigut aningaasaqarniarneq imaluunniit aningaasatigut tapersersuinissaq eqqarsaatigalugu soqutiginnittut. Alluitsumi illut pineqartut massakkut sulisartut højskolianit pigineqarput. Piginnittut tassa sulisartut højskolia kisianni aamma kommuni suleqatigalugu peqatigiiffillu taakkuullu tassa sapinngisamik tamakkiisumik aserfallatsialinneqarnissaat anguniartussaassavarput. Savaas inaat taavalu una, Nersti inaat taavalu tunuani Timmis inaat. Aningaasaatit arlaat, arlaasa suleqatigiiffigisinnaagunik iluatsinnikkunik ajunngeqqajaqaaq. Illutoqqanik iluarsaassinissami aallaqqaammut 350.000 koruunit pisariaqartinneqassasut naatsorsuusiorneqarsimavoq. TV-kkut aallakaatitassiap Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaa nutaajunerusup immikkoortuata aappaa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Taannali pitinnagu pisarneq malillugu silamut ilimasaarut aqagumoortoq saqqummiunneqaqqaassalluni. Uagut aqagu kingumut tutsiuteqqikkumaarpugut, unnuk atorluarisiuk.